Мен Маден Ербулан Серікжанұлы. Балқаш қаласы ЮНЕСКО клубының домбыра үйірмесінде 5 жыл білім алдым. Осы уақыт аралығында білім нәрімен сусындатып, домбыраның қыр-сырын үйреткен ұстаздарға алғысым шексіз. Айжан Бейімбет қызына арнайы алғыс. Домбыраның қыр-сырын үйретіп, әртүрлі жарыстарға қатысып, қаншама жүлдері орындарға ие болдым. Бұл жеңістердің бәрі ұстаздардың жемісі. Аяулы ұстаздар, сіздерге зор денсаулық, шығармашылық табыс тілеймін. Бабалар бұл жерде елін қорғап терлеген, батырлар бұл жерде намыс қолдан бермеген, жерін қорғап қазақ жауға қылыш сермеген. Қазақстаннам, Қазақстаннам, ал қазір мақтаныш бізге қазақ даласы. Байлығы молдағы бар жау жүрік баласы, арманға бастаған құрылған көп қаласы. Қазақстаным, Қазақстаным, алға Қазақстан, Қазақстан, санға Қазақстан, Қазақстан, жаса Қазақстан, Қазақстан. Байлығым менің тәуелсіз елім алға Қазақстан. Сәкен Тұрысбек, көңіл толқыны.